السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو سريع وخفيف كده إن شاء الله. Eleven أطلقت تول حلوة أوي صراحة للساوند إفكتس أو المؤثرات الصوتية. تقدر تعمل مؤثرات صوتية بشكل مجاني وبدون حدود و... ولحد دلوقتي لحد دلوقتي هي مجانية وبدون حدود. الله أعلم في المستقبل هيعملوا ايه. بس أي حاجة من ريحة إليفن لابس مجانية الواحد لازم يعني يعرضها، لأن احنا عارفين إليفن لابس هو الماستر أو التوب في الصوتيات. ما بين بقى ان انت بتريد صوت او انت بتنسخ الصوت لو كلون يعني، او تعمل دبلجة او بودكاست او ايا كان. ف... فهم اطلقوا اداة للساوند افكتس وحبيت ان انا اعترضها معاكم. طبعا انا هعترضها معاكم بشكل سريع جدا وهسيبها بقى للناس اللي هي بتحب المونتاج والهندسة الصوتية والكلام ده كله، يقدروا ان هم يشتغلوا عليه. طيب ببساطة جدا هي الأداة دي عبارة عن بورد في جهاز كده الناس بيستخدموه، مهندسين الصوت يعني بيستخدموه يطلعوا منه مؤثرات صوتية. بي عبارة عن بورد كده في زراير مع بعضها أو جنب بعضها، يعني كل زرار بيطلع إفكت بشكل معين. هي بقى عملت البورد دي أونلاين، فأنت تقدر تستخدم الأداة دي وأنت مثلا في الستريم وأنت بتعمل فيديو وأنت بتعمل أي حاجة. تقدر تستخدم الأداة دي، ما بتقدرش إن هي تعمل منها داونلود، يعني مش بتقدر مثلا إن أنت تخلص الافكت مثلا بتاع بتعمل داونلود. لا، انت بتستخدمه اونلاين، يعني هي بتخليك تستخدمه اونلاين براحتك زي ما انت عايز. وفي نفس الوقت الأداة دي تنفع معاك تشتغل في أي مكان، لأن هي على براوزر، فتقدر تشغلها على التليفون، تقدر تشغلها على جهاز كمبيوتر، على تابلت، على أي نظام بقى تشغيل، على ويندوز، لينكس، أندرويد، أي أو إس، أيا كان. لأن هي على البراوزر تفتحها من أي متصفح. بس الموضوع بسيط جدا جدا، فتعالوا بقى نخش نشوفها مع بعض. يعني هي اسمها ساوند بورد. G GitHub G Google Chrome Enter. New tab pasted from clipboard. Soundboard. هتلاقي طبعا لينك الأداة دي Enter. Custom soundboard creator dash SP. في الديسكريبشن اللي بيبقى موجود تحت الفيديو على طول. Page has custom sound. و تقدر تستخدمها تستخدمها من هناك على طول. معلش بقى عشان انا كالعادة انتوا عارفين لسه شارب قهوة. ليا واحد صاحبي بيقول لي القهوة بتاعته الفيديو. لا، المرة دي انا شربت القهوة قبل الفيديو بقى. Main region. المهم، تقدر ان انت تستخدم المؤثرات الصوتية اللي موجودة على الموقع يعني، وتقدر انت تعمل افكت خاص بيك يعني. فهنعمل الاتنين مع بعض، او تقدر ازاي تقدر تستخدم المؤثرات الصوتية اللي موجودة على الموقع اوريدي، وفي نفس الوقت ازاي تعمل حاجة خاصة بيك انت لو عايز تعمل افكت خاص بيك. طيب اول ما بتفتح الأداة تعمل كنترول Link هوم graphical على event. طول، Custom soundboard creator dash. يقول لك اسم الموقع، تنزل بقى سهم لتحت لحد ما توصل لكلمة ديفولتس. Main link. Unsave main list of class. A recent link. Link add link. Right list end. Main add link on link code. Share pre ambient up down slot volume. Event AI infinite defaults button. ديفولت. E F A U L T S. الديفولتس دي بقى من Sierra. أولها بيبدأ يعرض لك البريفكس أو الكوليكشن. عارف انت كل مجموعة أصوات بيبقى تحت كوليكشن معين، يعني أصوات الحيوانات مع بعضها، أصوات الطبيعة مع بعضها، وهكذا يعني. تمام، في اسمها البريسيت. ممكن تعمل انت كوليكشن خاص بيك على فكرة برضه، تعمل edit mode وتعمل بريسيت خاص بيك وتشيره عادي جدا وتقدر تستخدمه يعني. وتقدر انت تعمل جوه الكوليكشن دي أصوات بقى متعلقة بالكوليكشن ده. My preset defaults button. My presets button. تعال نسمع. New amp drums movies drum amp new preset. My presets button. Preset my presets. أو حاجة بعد ديفولت فيها ماي بريتيبس. انت لو انت عملت بريتيبس معينة بيحطها لك هنا، يعني عملت حالات كوليكشن خاصة بيحطها لك New هنا. preset button. Preset new. Ambient button. New preset button. اهي Preset. نيو بريسيت لو انت عايز تعمل بريسيت جديد، اوكي، كوليكشن جديد. فلو انت عملت نيو بريسيت وسميت الكوليكشن ده اي حاجه، يعني مثلا اصوات الشغل، اي كان بقى اصوات لو انت مثلا بتعمل قصص مثلا، فاي حاجه انت عايزها تقدر تعمل كوليكشن خاص بيه. Ambient button. M B I. هنا بقى بيبقى Drums امبياس، button. درامز. Movie slash TV button. موفي دي بقى اصلا كوليكشن اوريدي موجوده على الموقع. Animated mode 1 light 2 heavy 3 waves but 2 1 light rain button. هو اول حاجه وقف لك على اصوات الطبيعه، فاي حاجه تقف عليها تدوس على سبيس Space custom تشتغل على 2 طول. heavy rain button. Space 2 اتنين. 3 wave space 3 waves button to activate press enter. 4 frequent screen button space 4 frequent screen button to act 3 wave space 3 waves button to activate press enter. Space 4 do thunder button. Space do thunder button 4 frequent screen button. ايه رايك كده؟ احنا معيشة الجو حلو اهو. 3 2 1 edit mode button. تعالى عايشة كمان الجو ده تاني.
يلا تاني، ده صوت الطبيعة، نعملهم تاني، يلا تاني. أنا بحب أنا الصراحة ألعب بالحاجات دي أوي. Space. One light space. One light rain. Two heavy rain button. One light rain. يلا تاني. Space. Two heavy rain space. Three waves space. Three waves button. Four Q thunder. Double E R the force but S birds deeper F Z white no X singing empty button. Empty but loop button. Reset button. Loop but space. Loop but. Empty M X Z F D S birds the force button. R fire but E wind and trees but W wind Q thunder. Four trickling space. Four. Three waves button space. Two heavy rain space. One space. One. طبعا زي ما انت سامع كده أصوات طبيعة، بحر مع مية مع مطر مع هوا، كل حاجة مع بعض. Edit mode button. تعالى بقى نروح حاجة تانية. And new drums button. Ambient button. M P I. Drums button. Ambient new preset button. My presets button. Defaults button. My new ambient drums button. Movies like the animals button. N I M space. خلاص احنا كده خلصنا الطبيعة، نخش بقى على الحيوانات مثلا. عندك قطة وأسد وكلب Edit وكل mode 1 حاجة. cat meow button. اه تلات نية Space يعني. 1. Space. Two dog bark button. هنا الكلب. Space. Two dog bark. One space. عادي انا مشغل صوتين مع بعض عادي، اي فرصة انا عايز اقدر اعمله. Two dog bark button. Three birds on one. ده كمان. Birds on. Space. B I R. Space. عصافير اهي. Four birds on two button. Space. Four birds on two button to activate. Press enter. Q rooster button. Space. Q rooster. Four birds on Q W monkey space. Q 4 3 2 1 edit mode animals but movies drums but ambient button. M B drums but ambient space. تعال نخش على حاجة تانية. M B I E N T. نخش على الامبيانت ديت نشوف فيها ايه. Movies slash TV drums button. Move animals edit mode. One light rain button. اهو. Space. One light rain button to activate. Two heavier space. Three waves button. وخد بقى صوت الموتة اللي هي كمان، هيسيب بقى حاسس في موتة جاية اهي. Space. Three waves button to موتة جاية. activate. Press enter. هوبا موتة حلوة. Four trickling stream button. ودي كمان. Space. Four trickling يلا stream كمان. button to activate. Press enter. Three waves. وخد دي كمان. Space. Three waves button to activate. Press enter. Four Q thunder button. Space. Q thunder button to activate. 4 3 2 heavy rain button. تعال نخش على حاجة تانية. One edit and movies drums but movies space. نخش على الأصوات اللي بتيجي في الأفلام بقى والمسلسلات، اللي هي مثلا أصوات ضرب النور، المسدسات، مش عارف ايه الكلام ده كله. Animals button. Edit mode button. صوت الإسعاف One explosion. زي ده مثلا، ده اكسبلوشن. Explosion. Space. E X E L O S I O N space. اكسبلوشن. One. يلا دمور. One explosion. هوب. Space. One explosion. وده كمان. Two space. Two explosion. Two button. وده Three كمان. gunshot space. Three gunshot. One but four gun space. Four gunshot. Two button space. Space space. Space space space. بحيث أنا بقتل حد. Space space. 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 Three gun space. Three gun. Space. Space space. 4 Q W gas left paranoid space. W gas. E screen space. E screen button to activate. Press enter. Double space. W gas left paranoid right. East R in space. R impact button to activate. Press empty button unavailable. Space. Custom soundboard creator dash SD1 infinite's main region. Space. Custom soundboard creator dash S custom sound main Lincraft. Same list of 7 items. Move button. Explosion 2. Animals but edit mode button. 1 2 explosion. E screen button. R impact empty button unavailable. Empty button unavailable. Empty button unavailable. Siren button. R impact button. E screen button. W gas left parent audience right. Space main. E screen button. Space E screen button to activate. Press enter. R impact button. Space R impact. A siren button. Empty button. A siren button. Space a siren button. دي بقى الإسعاف الحيوانات دي. R and E.
W 4 gunshot 2 3 gunshot 1 button. 1 explode edit mode button. Animals button. Movie slash TV button. Animals button. Movie drums button. Movie animals button. Space. Yeah. Edit mode button. 1 cat meow button. ايه رأيك؟ انا كده تقريبا عملتها التوشة. تعالى بقى احنا نعمل اللي احنا صوت خاص بينا. Edit mode. Movie slash TV drums button. ممكن R U M S blank S M U R. ممكن نختار مثلا، Movie drums. ممكن نختار ده الأول، نختار الكليتش انت Space. او بريف كده نشوف فيه ايه. Movie drums button. Move and edit mode. 1 kick 1 button. Kick 1. 2 1 kick 1 button. 2 kick 2 button. عندك بقى تيت توت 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 ده كله. 1 kick ده مثلا space 1 kick 1 but 2 kick space 2 kick 1 kick space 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 2 kick 2 space 2 kick 2 button to activate press enter 3 snare space 3 snare 4 snare space 3 snare 1 space 3 snare 1 button to activate press enter اتفقنا. مش بعرف اعزف يعني على الحاجات دي. edit and movie select key drums button خلاص كفاية Movie slash space. كفاية فضايح. ممكن نعمل احنا صوت بين خاص بينا. زي ما طلعت ان هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن بورت او كيبورد او يعني زراير جنب بعضها. كل زرار and edit 1 2 3 gunshot 4 gun عبارة عن حاجة. في بعض زراير بتبقى empty. Q double E screw R input siren button بس. empty button unavailable that empty empty button unavailable empty ده معناها ايه؟ زراير فاضية. empty button بعمل empty ايه؟ button empty button unavailable بعمل empty حاجة button اسمها empty loop reset button add row. add row button enter add row button to activate press enter دي ممكن اعمل جوه اي بريفسيت انا عايزها، او اي كولكشن يعني. ممكن اعمل كولكشن خاص بيا واقدر اعمله جوه. there are no edit boxes reset add row button enter في بس حاجة نسيت اقولها. انا بس بدوس على اي حاجة، loop empty button اي حاجة بالempty tool، مش شرط حاجة معينة بس. enter select أي https code escape http escape عشان هو قريت بقى. custom soundboard creator dash escape https /center يلا يا باشا. setting link get started free custom sound domain link event labs plus a link link list main link shami up down value AI default mic new amp drums button movies animals button edit 1 light rain button 2 heavy rain button 1 edit animals button movie /Steve drums button movie /Steve drums button تعالى نختار هنا movie /Steve enter custom edit 1 explosion 1 2 3 4 Q double E scream R impact plus siren button empty اي حاجة empty. empty بدوس بس على انتر كده enter empty وخلاص. empty بس بعلم بس على اي حاجة empty عشان خاطر يفتح لي بس الايه، الزرار اللي هو بتاع ادرو ده. add row button enter add row button to اول ما يفتح ادرو بدوس حرف الاي، describe your sound effect edit contains text enter describe your يقول sound لي اكتب الصوت اللي انت عايزه. فممكن اعمل حاجة لها علاقة بالنفس الكوليكشن، حاجة تستخدم برضو في المسلسلات والافلام والحاجات الموفيز والكلام ده. فممكن مثلا نعمل ايه؟ عاملين اصوات ضرب نار واصوات مش عارف ايه. ممكن نعمل اصوات ممكن نعمل مثلا البيرسون مثلا بلاي على حاجة معينة أو يلعب على إيه. لا دي لها بالموسيقى يعني. ممكن نقول له بص أنا عايز صوت السترون S T R O N G space سترون نون G U N space سترون نون عايز، أو سترون فاير N U G space F I R E 5 strong عايز يعني صوت لحريقة قوية أوي. generate share preset generate button دوس على generate. enter custom soundboard creator dash SD1 infinite soundboard with describe your sound effect generate share generating dot هي مش generate أهو. هيطلع لي 3 اللي بيعجبني منهم بعمل له اد بيروح للبريسيب بتاعتي او الكوليكشن اللي انا فيها دلوقتي. strong fire generate button حلو. sound name من الساوند نيم دي مهمة قوي عشان دي اللي انا هستخدمها او دي اللي هيطلع لي بيها فوق. يعني كل زرار بيبقى ليه اسم، فده الاسم اللي هيبقى مكتوب على الزرار. generate strong fire ممكن اخليه ستراند فاير زي ما هو زي ما قلت لك، ممكن اغير اسمه عادي. generated sound effects unlabeled 11 button generation 1 جنريشن 1 اهو. الزرار بتاع البلاي ده بيكون فوق unlabeled 11 button يعني ابلاي على طول. يعني اول جنريشن 1 ده هو اول واحد عشان تشغله بتطلع تعمل فوق تشغل. space generate add button unlabeled 14 button generation 2 الاد دي بتاعت جنريشن 1 بتاع اول واحد. التاني بقى اهو unlabeled generation 2 يطلع تعمل فوق unlabeled space unlabeled 14 button to activate press enter space مش حلو. generate add button unlabeled generation 3 unlabeled space unlabeled 17 button to activate press enter space generation unlabeled 7 space ممكن ناخد اول واحد add button generation 1 unlabeled space unlabeled 11 button to activate press enter يعني ممكن ناخد اول واحد. generation 1 دوس على اد add button enter custom sound خلاص كده دوست على اد. main region بعد كده بعمل ايه؟ describe your sound generate unlabeled generation add button unlabeled add button share save preset button بعد كده اعمل سيف
في بريسكريبت يعني اسيف الصوت. Enter main region. Save preset button to activate. Press enter. Custom soundboard creator dash. عايش جدا. There are no edit. Main link graphic element main region. Preset was created successfully. قال لي انه خلاص بقى تريد سكسسفul. Custom soundboard. Custom main link on same main list. Class of link انت link list and main navigation link go to app. Share preset button menu movies up down slider. There are no edit. Volume AI infinite default my new app edit 1 2 3 gun 4 gunshot 2 Q left W key stream button R impact button a siren button S strom fire a siren button S strom fire button بس هو لقيته اهو. empty button بس S strom fire button space main region S strom fire button to act هو مش هيشتغل empty loop reset editing إلا لما اقفل الشاشة دي. add number unlabeled describe الشاشة بتاعت الديسكريبشن دي describe your sound لازم اقفلها. describe your sound effect عارف البوكس اللي هو بيقول لك ديسكرايب الساوند افكت؟ unlabeled 4 button هتلاقي فيه زرار فوق اي منطقة تدوس على سبيس. space custom sound بس هو ده قفل خلاص Main قفل الشاشة اللي هي اللي انت There are no بتدي فيها link الوصف. unlabeled same main list تعالى بقى نجرب الصوت. select recently نعمل link تحت list لحد ما link نوصل له. share movie up volume elevate of my new ambient move edit 1 2 3 4 gunshot Q left W gas left key stream but R impact but a siren button S strom fire button بس كنت فاير اهو. space main اشتغل زي الفل. space تعالى نعمل واحد تاني بس هنعمل واحد تاني في الانيمالز. R E W 4 3 2 1 edit mode movie slash ambient button new preset but ambient M B new my presets but defaults button my new ambient movie slash T edit mode button 1 explosion 1 button 2 1 edit movie ambient button M B I new preset button my presets defaults button AI infinite sam 11 labs volume escape F5 up down نعمل واحد في movie الانيمالز. slash up down volume 11 labs AI default my prefer link get started heading level click up add to play custom sound main link main list of flat salute a recent link pricing D bird F crick ZYX sing empty loop but reset but add row but list of 2 link sound effects link sound list end heading level 1 custom soundboard creator make your own cut for gaming disc make heading list link list of add row but reset loop but empty X Z F crick D birds 2 but S birds 1 but forest but R fire E wind and trees W wind Q thunder but 4 tricklings 3 waves but 2 F1 light edit mode button animals button N I الانيمالز اهو. enter main read edit mode but 1 cat meow button تعالى نعمل ايه؟ نعمل صوت فيه فهنعلم على اي حاجة فيها امتي 2 3 4 Q W monkey lion but R elephant but empty button enter وهتقول نروح لادرو. empty button loop reset button loop button reset row button Add enter add row. row button to activate press enter describe your sound هذا بس خلي بالك من حاجة. انت لما بتعمل ريفريش الصوت اللي انت عملته بالاساس بيطير. يعني لو قفلت الموقع ودي فتحته تاني مش بيحتفظ بالافكت اللي انت عملته، هو بيحتفظ بالافكت بس اللي موجودة على الموقع. enter describe your sound فانت خلي بالك من القصة دي عشان لو عملت افكت وبتستخدمه حاول على قد ما تقدر ما تعملش ريفريش للبراوزر بتاعك. Flag. ماشي. عايز اقول له اعمل صوت S T R O N G space V O I C E space F O R space S T R O N G space L I O N عايز صوت قوي لصوت لأثر قوي يعني. live strong 4 voice strong اقول له very جميل. V E R Y space صوت قوي جدا. generate button to enter custom مش جنريت يلا. describe your sound effect edit contains text generating button مش جنريت available اهو. هيخلص. share add button wrapping the top describe sound name edit very strong voice faux generated misspelled faux انا مش عارفني. space misspelled F O blank faux voice strong very strong voice misspelled faux selected O انا blank ممكن اسميها هنا سترونج لاين. S T R O N G space L I O N lion strong سترونج لاين خلاص. unlabeled generated sound generate but strong voice forced lion escape sound name very strong سترونج لاين. escape generated strong lion edit escape generated sound effects unlabeled generation 1 ده دفعنا بقى جنريشن 1 اللي هو الصوت الاولاني. اسهم فوق اسمعه. space ماشي اسمع التاني. unlabeled for generation 2 unlabeled space ايه الاسد النايم ده؟ unlabeled generation unlabeled space لا الاولاني احسن. add generation 1 لا لا space custom space main reach describe your sound name at generation 1 unlabeled space main حلو. generation 1 add button ات enter custom main link graphic unlabeled 1 button menu Oi. collapse dialog platform button collapse solutions button this sound name edit generate unlabeled add button unlabeled generation add button share preset button menu عملت سيف سوري عملت ايه؟ عمل بقى سيف. save preset button enter main region save custom soundboard preset was created successfully قال لي انه خلاص بقى successfully. main link graphic main read escape there are no edit save main list of 7 items اروح بقى اقفل الشاشة اللي طالع عليها. platform button collapse solutions API but resources button collapse API custom there are no edit link graphic انت بس كنترول هم انت بتستعمل تحت. presets button reset link list head made for link at heading left heading left click yet and don't generate heading level to default presets to switch with heading list of green heading low play with a red vintage heading level 3 film and TV explosions head red vintage green list heading left switch presets to the default tab heading level generate your own and don't worry about losing escape click the heading level click the heading click loop click up heading link get started for gaming dim make heading list end link soundboard link sound effect custom there are no edit boxes on this page main link graphic on same main list
Axel A. Reese link list mail link. عشان انا نزلت بسرعة قوي Second up volume of AI define new فاهم. and edit 1 2 3 4 Q double E R L S empty loop reset add row list of link sound list end heading level make your own for gaming link get stop heading level 2 click up add to play link for make link sound list add row reset loop button empty button strong lion button بص عشان تفتح الشاشة ممكن تدوس على زرار space main region على الصوت نفسه، يعني بعد ما تعمل سيف للبريبسيت مش هيجيب لك الشاشة على طول بتاعت اللي هي بتاعت السيشن تقفل، فبتدوس بس تدوس على الفويس describe your sound هيقوم فاتح لك على طول الايديت مود بتاعه، فانا هقفل الايديت مود ده. describe your sound effect خلاص كده اتفقنا، يعني عشان تجيبها بسرعة انت بعد ما تخلص الصوت بتاعك وتعمل سيف روح للصوت بتاعك دوس بس عليه مسافة عشان يفتح لك بس الايديت مود بتاع الصوت ده. describe your sound label 2 وبعد كده تقفل الايه زي ما قلت تقفل الايديت مود بالطريقة اللي انا قلت عليها. تعالى عند البوكس اللي هو بتاع اللي هو بتاع الديسكريبشن، describe your فعل في الاي اطلع تحت من فوق describe your sound effect on label 2 button هتلاقي اللي هي الايه الايقون سنة انتر enter custom خلاص. main region روح بقى اسمع الصوت بتاعك link on same page links mail list so A Reese link list mail link contact save كنترول custom sound هوم main region link تعمل تحت لحد ما توصل للصوت. link list end mail link and up volume event AI and default mic new and move edit 1 2 dot 4 Q rooster button W monkey button lion but R elephant but a strong lion button سترونج لاين اهو space اشتغل R elephant وده تمام. space R ده بتاعهم هم. E W monkey button Q rooster but 4 birds on 3 birds on 1 button 2 dog bark button 1 cat meow button يلا عمالة بقى ايه تتغابى مع السترونج لاين ده تمام. space 1 2 dog space 3 bird space 4 bird space Q rooster but W monkey lion button space E R elephant but a strong lion space بس كده يعني هو ده الموضوع كله ببساطة. حاولت ان انا يعني اتطرق لك كل حاجة في الاداء، يا رب يكون الاداء عجبتكم باذن الله وتقدروا تستخدموها باذن الله، وان شاء الله اشوفكم في الفيديوهات الجاية باذن الله باذن الله برضو. Alt F4 desktop علقت انا. يا رب يكون الفيديو كان ظريف لطيف خفيف عليكم باذن الله وان شاء الله اشوفكم يا رب في فيديوهات جايه. لو في اي مواضيع عايزين ان انا اتكلم فيها قولوا لي فيها في التعليقات او في الكوميونتي او في اي مكان يعجبكم، يعني بس اقترحوا عليا مواضيع ايه الحاجات اللي انتوا بتحبوا ان انتوا تشوفوها، واشوفكم على خير ان شاء الله. يلا السلام عليكم.